Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Kong Joey? Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes. Petsa 12 kan bulan na Agosto 2021. Sa ara ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngara ni Kuya Jun diyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagatod kan programang ini. An sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan sa muyang Chief Operations Officer, Sir Justin J. Bulaño. With Kuya King. Reginaldo, the Weatherman. Sabay po si Kuya Mundaeng. Pading Tots Disulu. Sir Ian Buena, Sir Willis Plana, of course, yaon dyan si Jos Barcelon, Carla Briones, Jean Ros Andes, kan Malubago Manito Albay, pati po ang samuyang mga muses, sinda Ate Erika sa si Ate Hazel. Kami po nangungumusta asin naglalaom na kamuna sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. 9 minutos na po makalisan na alas 4. Ani ba siguro sa Indon nagme-merienda? Garo masiramon ngunyan Kuya Jun na meriendahan. Sabaw ki buko. Tapos may sinap ng kamuti na mahamison. Igwa ka dyanin na prinitos na balaw. Siring sa dati ang samuya pong pagtaon ni pasasalamat ni Diyos Mabalos. Sa gabos po mga frontliners, kasabay na po ang mga healthcare workers niya to. Napadagos po na nagtataukan sa indang serbisyo, buhay asin panahon. Tangani pong mailikay kita sa pandemic na coronavirus 19. Sana po sundon niya to ang mga pinapasunod sa tuya kan sa tuya pong mga leaders ang minimum protocol or health requirements. Tangani po na makalikay kita digdi po sa nakakatakot na COVID-19. Yaw pa man giraray ang pagsadol sa satuya
na padagos man giraray na magamit ni na face mask. Siring man po ni na facial kung nasa matawo tayong lugar. At saka yung padagos na paghugas kan kamot. Sa paagi nin sabon, siring man in tubig. Pati po kanining pinag-apod niya itong mga hand sanitizer. And of course, ang pagmantinir ni physical distancing. Maray na hapon sa mga parantabay niya to sa bilog na Segundo Distrito Canalbay. Puntabi dyan sa Rapu-Rapu, pasiring dyan sa Manito. Malugsot digdiyo po sa Legazpi City. Matablada dyan sa Daraga, pasiring duman sa Kamalig. Good afternoon. Siyempre sa kabus pong mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ni Nalbay. Sa Kabikulan. Siring man ito mga nasa ibang lugar as nasyones na nakatutok po sa atuya sa paagi kan DCGB News Online sa Facebook. Pakishare na lang po. Hoy, congratulations palan kay dating Santo Domingo Mayor Erby Aguas. For being appointed as the Regional Director kan Department of Tourism. Digdi po sa satuyang namumuta na rehiyon. Sa iya pong press conference, tinawan po nindoon ni Director Erby Aguas na pagpromotir po kan mga lokal na destinasyon in mga bisita digdi po sa Bicol Region. Asin po ang pagpreparar kan mga manlain-lain pong mga bagay-bagay na may relasyon po sa turismo, lalo na po ngunyan na medyo tinatamaan po kan pandemya ang sektor kan turismo. Dakulaon na challenge ni kay Director Erby, but of course yaon po ang kadakol niyang mga kamidbid, mga kabisto, mga kabarkada, naigwa po ni na sufisyenteng kaaraman kung paano po padalaganon ang mga plano ay programa siring man mga aktibidad dyan po sa Department of Tourism. Congratulations sa liwat, Idol RB, from 2D sa GB. Igwa na kita ni 13 minutos, makalis na po alas 4 ni pagkahapon. Ano nga yan sa tuyang pag-ururistoryahan ngunyan? Ka nakaaging aldaw, natukahan kita na mag-representar kay Kong Joey dyan po sa graduation, virtual graduation, kan mga estudyante po, mga scholars, mga scholars na nag-iriskwela tabi dyan sa DJ Agri-Tourism Farm School. Dyan po ini sa Kawalug 2, Kagbakong, Legazpi City. Maray na hapon tabi kay Madam Natalie D. Stillier, ang school administrator. So nagkaiga po dyan in virtual graduation ceremony kasuhapon. Tamay sarong batch po dyan in mga test the scholars. Siguro maabutin ni sa 25 katao. Nagtapos po sinda kaining produce organic fertilizer leading to organic agriculture production NC2. Saro po ining kwalifikasyon na pinapunduhan po sa paagi kan to the Congressional Office, pasiring po dyan sa TESDA. Maray na hapon palan kay Regional Director Bulap sa Talavera, kan TESDA Bicol, siring man kay Albay Provincial Director Ruth Dayawin. Maray na hapon tabi sa imo, Madam, siring man sa imo, Sir Bulaps. So, sa mensahe po, pinag-agyat po kan sa tuyang kongresista, ini pong mga nagtatapos ni na mga technical vocational courses na padagos man giraray na maghanap o
kamit nin mas haralangkaw pong klase nin training, asin day sa na magpundo, duman sa sainda po na tinapusan na training courses, nin hulita, dakulunon po ang oportunidad na pinipresentar po ngunyan kan sa tuyang gobyerno. Na-mentionar po sa mensahe na sa tuya pong pig-deliver, iyo po ining implementasyon kan universal access to quality tertiary education, yung free tuition na law, na kasabay po duman ang padagos na pagpabulos nin pundo para sa mga textbook institutions. Kasabay na po ang mga testdaran at the same time ini po mga private TBIs. So tasabi po ni Congressman Joey, kan nagkaigada po nin pandemic, nabagoan sa tuyang priority. May pagkakataon baga na baralikan kita sa agriculture. Naramduman nindo sa mga plantitas. Kaya nga ito pong experience na ito, inadalan kan opisina ni Kong Joey, pati po ang sarong TVI ining Elmiro DC. Maray na puntabi kay Kap Dino, dyan po sa Salugan, Kamaligalbay. Inadalan po itong experiensyang ito, asin itinaas po sa mas halangkaw na theory na pinag-apod po na edible landscaping. So naramdaman niya to na ini pong edible landscaping na ining project sa mga barangays, pinagpartisiparan po ini ka na manlain-lain na mga organisasyon kan sangguniang kabataan digdi po sa 2nd District, and naging matagumpay po iniyo. Naging matriyumpo yung season 1. So ang challenge, yaon ang oportunidad. Saro pa po sa pinaglalakaw ni Congressman Joey, tangani pong mas lalo pong maging mahiwas asindakol ang oportunidad para sa textbook, ini po na pag-crear kaiding Department of Technical Education o department na ang TESDA, gigibuho ng department, bako lang authority. Tako na saro ng department iyan, di mas magkakaiga po yan ni sustainable asin mahiwas pang serbisyo, pag-abot po digdi sa technical, vocational education and learning. Disiotso minutos, makalis na ang alas 4. Nakaagi man na Martes, pinag-informaran ako ni Mayor Joshua Marie Daip kan manito, asin sinabihan kita na mag-attender nin sarong virtual conference with Department of Energy. So, nakafocus po itong conference na ito on Government Energy Management Program. Sa madaling sabi, ang conference na ito nagtatao ni mga giya kung paano po ang sarong local government unit makatipid sa gasto ninda, Kuya Jun, sa kuryente, siring man sa fuel. Sa bagay, haloy na bagayan na programa, tanaramduman nindo kay kan gobernador pa si Don Fernando Gonzales. Makusugon baga su kampanya kay ito ni Don Fernando Gonzales nin energy conservation. Siya mismo baga su paparalsukan ilaw dyan sa Kapitolyo. Naramdaman mo ito, Direktor, na minahali baga dyan si Don Fernando Gonzales, paralsok na sa mga unnecessaryng mga nagralaad pang mga ilaw. And nagiramduman kumangka ito na sa budget hearing, very
conservative mag-target ito si Don Fernando Gonzales kan gasto sa gasolina tapos krudo. Very conservative. O kung maubos na ngayon ngayang sa imo ngayang budget sa gasolina, di mag-agad ka giraray. Pero dahil tangya pwede ka ganin, sobra-sobra na biyo na ngayang tatarapok dyan sa tangki kan automan gasolina. Very conservative. So ngunyan po, may national law na nagdidirihir sa lambang ahensya asin na departamento kan gobyerno nasyonal, siring man sa mga local government units, na imanihar, magkaigwasindanin mga energy management plan. So yan po, may mga pig-discuss duman ng mga templates kung paano mag-ibonin monthly energy conservation report, etc., etc., etc. Now, unian, idinagdag ko duman sa kanag open forum. Kasi itong sa indang information education campaign, simple man sana, magtipid ang gobyerno lokal sa paggastos kang kuryente, siring man kan gasolina o diesel, yung fuel, petroleum, fuel. Kang open forum na, isiningit ko po duman yung problema kan nagkapirang southern barangays kan syudad ng Legazpi and the whole of nito, Kuya John. Tadyan baga po sa, pag tuminukad ka na dyan pasiring sa may munisipyo kan nito, passing through Taysan, Humapon, Umalnod, Bangkiruan, San Francisco, medyo, correct me if I'm wrong, Angel of God, duman sa Indo, pira ang bultahe kan kuryente. Taduman po sa nito, ang bultahe kan kuryente duman is running between 110 and 160. Supposed to be dapat 220 volts yan, di ba? So, duman po sa open forum, pigsabihan ko duman sa moderator, si Ma'am Annabel. Sabi ko, Ma'am Annabel, kami po sa LGU kan nito, mukhang dahil makakasubmit kan report, monthly report, manungod sa consumption mi sa kuryente. Nata ngaya, dahil man niya ako nag-aarandar ang mga aircon duman, ang mga appliances, because hababaon ang bultahe kan kuryente. Nababaldi na nga ni si Mayor Jem tapos si Vice Mayor Bilyodo, dahil man nag-aarandar kimaray tol-tol, nata mapandar iyan kan 130 to 170, kung minsan nga ni pag peak hours, naabot na sa ng 100 volts. Di sabi kay ito ni Ma'am Annabel, we will nga endorse, refer your concern, valid concern, duman sa Power Bureau kan Department of Energy. Tailingon nindo mga tugang Inda ko sana kung dyan sa may party kan na Piodoran, arog man kaya ng problema, hababao na bultahe. Minakarong katong sanaan mga appliances. Bataan apik, dahil man lamang na taramon kung ano ang sa indang gigibuhon. Although, to be fair with APEC, nagpuo naman ko sinda na ang termino ninda is restore yung single phase line pasiring sa three phase. Originally kaya, ang linya kang kuryente dyan sa nito is three phase. Kan binagyo, dahil naman po binalig so three phase, kundi pigmantinir na sa single phase. Kaya hababaon dyan ang bultay kan kuryente. Now, kung araw ka ng sitwasyon dyan, dahil ka man kimay makuha dyan na investor, dahil ka man kimay makuha ang investor dyan, dahil man nga ni napapadalagan sa mga freezers dyan. Kung ikabaga negosyante, kaipuhan mo talagang sufisyente asin tamang bultahe nin kuryente. Sabi ko nga ni duman sa open forum, it is so ironic na ang nito is one of the hosts kan bakon nito geothermal power plant. And yet,
anma nito nakakaresibi hababao na bultahe. Garo baga may na-short change ang munisipyo kan ma nito. So, ang APEC, nagpuuna po na magtrabaho. I think that was early or first quarter of 2020. Ngunyan, tinariti ang bagakan COVID. Ang sabi sa mga trabador databi kang kontraktor, tinaramaan ki COVID kaya napundo sa trabaho. Ang saro pang pigsasabi ni Apo Alvarez, ano yan, general manager o ano sa nasa dyan, katiwala. Kan binagyo da atabi tulog surunudan, supundo da atabi para sa restoration kang three-phase, pasirin dyan sa nito, halig sa may Washington gayod, nakaabot sa nadaso trabaho dyan sa paglalaog sa bangkiruan from humapon. Ta supundo da atabi, ginamit na duman sa restoration kan mga nagkararaot na linya pagkatapos ang bagyo. That's it. Puminundo na duman so pangaturugan mina magkaigwanin sufficienting supply nin kuryente. Ta suplano ka ito, sabi ni Sir Leslie Capos, by August ngaya, ang trabaho sa restoration kan three-phase, that was August 2020 last year, diyan na databi sa may tangod kang Don Bosco Agro-Industrial School. And yung diretso sama nito, by end of December 2020, dumana databi sa may simbahan sa sentro na kanma nito, yung three-phase. Urog maon man kami, dahil nga nita, nahiling man na nagtatrabaho man talaga dyan. No? Unfortunately, nagka-COVID and then nagka-bagyo. Now, ang question is like this. No arin, mapadago sa NAPEC. Kung may nag-antabay-tabi na taga-APEC, iyan ang hapot po kan mga taga-Southern Barangays kan Legazpi and mga taga-ma nito. No arin, mapadagos, inipong pag-restore kay niong three-phase, pasirin dyan sa ma nito. So, inipong sa indong lingkod, bilang pamayo po kan Committee on Tourism, Power and Energy, dyan po sa Sanggunian Bayan kan ma nito, nagpadrino po and inaprubaran kan gabos na miyembros kan Sangguniang Bayan na sa dulo na po kan ERC, kang Energy Regulatory Committee o Regulations Committee. Sa dulo na po ang APEC na ipadagos na itong restoration. Kasi kami po naniniwala na as one of the hosts, kan host town, as one of the host towns, kay ni pong Bacon Manito Geothermal Power Plant, dapat siguro tawan man kami nin hustisya sa paagi nin maray na serbisyo nin kuryente. Ngunyan ng mga panahon, garo dahi pa pwede na nga magdirekta magtapan manito duman sa EDC. Kaya minaagi pa digdi po sa APEC. Now, kamo po sa APEC, kung kamo mga negosyante, dahi man po kami minatubod na dahi kamong kapital, tangani ipo na resolbiran ining problemang ini. Naglaog ka mo dyan sa negosyong yan, buot sabiyon, handa ka mo na hampangon an ano man na problema na may relasyon sa operasyon nindo kan sa indong negosyo. Ay man pwede na halaton nindo na may mag-ugpa na kwarta. Tanganing mapakarayaan mga problemang yan. No? Naaraman niya to, nagaro gusto nindong gamiton, so natipon dyan na pundukan kooperatiba kan aleko, garo dahil man pwede kayo na magamit nindo yan kasi bako man kamo kooperatiba. Dapat kamo po pribadong kumpanya, may sufficiente dapat kamong pundo, tanganing mapakaray ang mga serbisyo nindo. Diba? So, kaya ito po, nagpadara na kami kaya na resolution na yan to compel APEC, tangani ipo na padagos na nindang trabahon, ito po na conversion from single phase, pasiring sa three phase, ang linya po kan kuryente dyan pamaan ito. Hali digdi sa may party na kan bangkiruan kayo dyan or humapon man giraray. Ta sigun po sa Magna Carta, kan mga konsumidores sa kuryente, diretso po niya mo na pabulusan nindo kami nin tama
supplyan nindo kami ng kuryente na tama sa bultahe. Ta nagbakal ka ki sarong kilo, binayadan mo sarong kilo, ani tinawsa na sa imo, pira, 600 gramos, di ba ko nadaya ka yan sa customer? Dahil kung masabihin na madaya ka mo, kundi short change kami. Short change kami because we are paying for 220 volts. And yet, tinatayin doon sa muya, 110, 120, sagod mga 170 sana. Way below the 220 volts. Halaton niya ito, simbag kang ERC, and sana po maging positibo ang simbag kang ERC. Dumaan po sa kagadang kan munisipyo kan manito na padagos ng i-restore ang 3-phase line, power line. Tangani po na sumanga negosyante dyan, makapag-negosyo naman po ng tultol. Iya po? Sige. 30 minutos, makalis na po ang alas 4. Mapadagos kami pagkatapos kani. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Nido Jr. Para sa Sarojas tatulong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey? Bueno, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB, ngunyan pong Webes. Sa 12 kan Agosto. Hoy, ingat-ingat po tayo, ano? Sabi kan mga gurang, basta bagada atabi Agosto, medyo madalas po ang mga aksidente. O yun sa kuya pong amigo na mapasiring lang po dyan kuta na sa Ligao City. Na-aksidente po dyan sa may parting Ginubatan, no? Yung sayang motorsiklo po na pinagsakyan, nabangga nin sarong truck. Maray nga ni, taday managulpi. And kasubago, dyan naman sa may partikan Pawa. Kaya ingat po, ingat. Lalo na yung mga paramotor, ano? Sus Mariosip talaga nibang mga paramotor na ko. Maray na po sa maparantabay niya to dyan sa Ponso Pulang Gialbay. Kanakaagi pala na aldaw, yaon po dyan si Kap Nonoy or si Nonoy Kap Salceda para po duman sa implementasyon kan tupad project. At the same time, dyan po sa Kinali, haliman dyan si Kap Nonoy. Garo day napapagali niyo si Adrian Salceda. Pagali dyan sa Anupol. Duman pa pala sa Anupol.
dyan sa Alnay, maray na hapon tabi sa Indo. Yung mga barkada niya to dyan sa Cypress. Yung mga paragibo po dyan in Sangkaka. Aram nindo ko na ng Sangkaka, yung piga po tabagang Mahamis. O dyan pala sa lugar na iyan, akan kita po na destino man dyan bilang sarupong tagapag-implementar ng Socio-Economic Development Project. Sa iraron po nin sarong foundation kan dakulang universidad sa Legazpi. May mga napili kita dyan, Kuya John, sa taga Pulangi ka, Kuya John? Diin sa Pulangi? Itaran? Sa? Sain? Lanigay. Taga Lanigay pala ni si Kuya John. May garo 15 itong mga paraoma dyan na Kuya John. Puon dyan sa may Cypress, may Suwa, Balaba, and then saan pa ito susaro? Bastang natawan sinda nin chance na makapag-training sa pag-ibo ni Muscovado duman sa Antique. Sa Antique. Di pag mapa-Antique ka, masakay ka sa aeroplano. Di ba? Ayugon mo yan, may nag-text sa kuya, nag-upload sa kuya, 2:00 maaga, yaw na sinda sa may airport. So mga paraoma na napili na mag-training bilang paragibunin Muscovado, 2:00 aga, yaw na dyan sa airport para sa 7:00 flight. Madaling sabi, nakasakay kami sa aeroplano. Imagine mo na sana yan 15 kami. 15 kami. O dahil 15 sinda plus pira kami, 4. Di halos 20. Pasiriring kami duman from Legazpi to Manila, Manila to Iloilo. And then sakay kami nin van pasiring sa Antique. No, sa Antique. So duman po sila nag-aradal magibunin Muscovado. Duman sa lugar na ito. Ngaralason sa mga taga Pulangi, tanuman duman sa Antique ki mga tubo maawuton. Maawuton. Diyan baga sa Pulangi malinigon ang tubuhan dyan. Maski magkawat ka sa irarom kan tubuhan, malinigon. Pagkailing na duman, maabuton talaga. Tapos duman, pag maani ka na kan tubo, susulon muna ito. Kasarabay so awot. At sa madaling sabi, so 15, nakaukod magiribo ki Muscovado. And I think, iyon na yan dyan na nag-produsir mo niyan. Kaya maray na hapon tabi sa mga barkada niya to dyan sa Pulangi Albay, particularmente dyan sa Aplan, pasirin naman sa may Danau, dyan sa may Lourdes. Maray na hapon sa Indo dyan. Sige pala nanikot dyan ni Kap Nonoy, pati ni Kongkong Salceda, Juan Miguel Salceda. Mga may gusto, mga akiunon pa. Ano nga yung pag-restoryantan ngunyan? Ako kuta na, buko na magparatukar kaning manungod sa COVID, tabugbog ng maray. Pero may mga pagkakataon na talagang kaipuhan na tauman girare kita nin mga napapanahon o panapanahon na pagirumdom. Halimbawa, kanakaaging aldaw, si Congressman Joey Sarte Salceda, nangapudan po na dapat magkaigwanin sarong malinaw na pulisiya laban po digdi sa pagsurusuan. Diyan po sa vaccination sites. Ini po na pangapuda na ini ni Congressman Joey, ini po hali duman sa pangyayari sa Metro Manila na kung saan rinuso ito bagang vaccination site ni Mayor ni Yorme Isko Moreno na binansagan ni tinuyaw ni Presidente Duterte na nagparitrato da si Isko, nakabrief sana. Dinagsapo nin kadakol na mga mapabakuna. Sabi ni Congressman Joey, maski nga tabi, uminabot na sa 700,000 ang nababakunahan kada aldaw, igwa pa man tabi isindang nariparo na mga konting gusot sa vaccination program,
nakaipuhan databi na plantsahon, siring man gibuho na sistematiko tangani pong maabot niya to ang pinag-aapod na herd immunity kan sa tuya pong nasyon. Sabi ni Congressman Joey, we cannot afford the kind and scale of confusion we recently experienced as individuals walked in at vaccination sites. Apart from the potential for super spreaders, in those panics, we risk eroding vaccine confidence as people get frustrated. So ini po ang kinatatakutan po ni Kong Joey kung padagos na mangyari itong nagdudurusmugan. Yung mga kadaklan walk-in, no? Walk-in na mga mapabakuna, minatiripon. Nawawara na po ito ang protocol. Kaya ano po ang pinagtatakutan kainin ni Kong Joey? Primero, pag nung nagtitiripon ang tao na dahil na nagsusunod duman sa minimum health requirements, yaon na po dyan makukuha o magiging super spreader na po ang aktibidad na yan. Pag sinabi mong super spreader, arog ka ini, 1:7, 1:14, yung ano baga, yung ano po ka yan, na ratio yan, super spreader. Dahil mo na makontrolan kung si isay na anigwa, kung si isay na naulakitan, mapagalo na ang pag-contact tracing. Siring man, ang sarupang pinagtatakutan dyan, iyo po kung mawara na nin gana, Kuya John, sa mga mapabakuna dahil nagparapila, tapos daiman nabakunahan. Bahala na ka mo dyan. Bahala naman niya sa muya si Batman. So, ipinagmungkahi po ni Kong Joey sa Department of Health na magkaigwa databi inin simple sa ng manual para maaraman kan mga tao kung ano ang sa indang mga dapat gibohon asin ang mga proseso na sa indang pag-aagihan bago sinda mabakunahan. I-simplify na. Taan sabi ni Kong Joey, time and motion is still an issue. May pigahapot kitang time, panahon, asin and motion, an issue digdio. In some vaccination sites, you still have very, very long lines at the registration stage. When these things should have already been taken care of at pre-registration and not on-site. Dahil niya to na mamaster ito po na paggamit kan mga teknolohiya ngunya na presente. Ta dumampas ang databi sa registration stage, nabubutong ng tao. Supposed to be databi, ang sarong tao makonsumo nin 15 to 30 minutes. Kasabay na po yung post-monitoring. Kaya lang, nahiling po duman na may mga tao na nagpipila nin maabot sa 4 na oras para sa pre-registration bago mabakunahan. So ina ang gusto sabihin ni Kong Joey na yung time in motion, ayusun yan. Imagine kung 4 hours ka man nga dyan nakapila. Nyaan virus baga, 15 minutes na, pwede ka nang matalsikang kaan. Imagine 4 hours ka dyan. So yan po ang pangapuda ni Kong Joey. Kung magpupuro padagos databi ang pagbabakuna nin 700,000 kada aldaw, makukuha ka na sa tuya pong nasyon, maabot kan sa tuyang nasyon ang 70% target na babakunahan sa Abril 2022 o next year. Asin kung so target man na 1 million, kung makuata ito, maabot ito, sigurado databi na ang herd immunity makukuha niya to bago matapos ang taon 2021. 15 minutos bago mag-alas 5. Paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito sa aking buhay ay wala
pamantay aking pagmamahal. Maray na hapon palaan kay Primong Vicente. Si former Barangay Kagawad Vicente Balyaran dyan po sa Mananaw. Pag Manito nyo maray na hapon tabi sa imo. totoo, Padinglito, salamat po sa pagbisita kahapon. Hoy, Charot, maray na hapon tabi sa imo. Si Charot Ardales dyan po sa CP Daragalbay. Good afternoon po, Charot. kung ito Manay Mili, good afternoon. kaya sana'y maniwala. Maray na hapon man kay Councilor Jimmy Tolentino. Kung ito Dyan tabi sa Kabusaw, Camarines Sur. Ano daw kung Dracula na sa Usbon? Aram nindo kung anong pigapod na Usbon? Ika, kuya dyan, aram mo ka na Usbon? Doon sa Camarines Sur, particularmente sa may yan, First District kayo duman, yan na si Pukot, Kabusaw, Barceloneta. An Usbon, buyod. Buyod ang Usbon. Ito man kanyawan ako dyan sa irigasiton. Mapista sa iriga. Inagdao kan sarong aki duman. Ay, sa'yo na daw ito si Bong. Aki duman sa konbento. Ngaya, may na, sabi niya, pasiton, may na, paidto kita sa may babuan. Ano niya kung babuan? Pero pala, kino-kino. So, sa piyesta baga, so may kino-kino. Babuan. Tapos pasiring naman kami duman sa may saudan kan Iriga City. May mga karinderya duman. Ano nga isura mo? Baktin. Ang baktin po, orig. May nag-text sa kuya, dahil niya daatabi na dangog sukabilugan kang pinagtukar niya to manungod sa ito bagang panibagong ining Acta Republica Numerado 10932 Republic Act 10932, an act strengthening the anti-hospital deposit law by increasing the penalties for the refusal of hospitals and medical clinics to treat patients. So, nganing masabutan tabi ikan sa tuyang mga kabarangay. Ano po ini ang anti-hospital deposit law? Ining Republic Act number 10932. Ini pong nasambit ng batas, digdi po nagtatao po nin paliwanag na ang mga opisyalis databi kan mga ospital na minahagad nin any form of deposit or advance payment as a prerequisite for emergency treatment or care of a patient will face imprisonment of up to 6 years and a fine of up to 1 million pesos. So malinaw po digdio na kung si man databi na opisyales o may sadiri nin hospital asin mga klinika na nag-aagad din deposito advance payment, tangani pong bulungon. Ansaro pong nangangaipon ni emergency treatment or care na mga pasyente, magsusufrir nin pagkapriso sagkod sa anum na taon, siring man pagmulta nin sarong milyon di pesos. Now, can a hospital refuse to release a patient? Anong ngaya ang ospital? Pwedeng magsayuma na paluwaso ng pasyente maski day pa nagbayad? Sabi digdio, sa irarom ngaya kan batas na ini, ang pasyente or the patients are allowed to leave
the hospital or clinic so long as they execute a promissory note covering their unsettled obligation. So pwede po magluwas na sa sarong kondisyon na kung di ka pa nakabayad, partially or fully, dapat mag-execute ka ang pasyente o ang pamilya kang pasyente nin pinag-aapod na promissory note. So yan lang. Ako may aram ako, ninagad sa Kuya John, inibagang sukuan, post-dated check. Para makalos ka ito sa ama ko sa hospital. Magwalat ka ngayang post-dated check. Nga wala man ako ki-checking account. Sa'yo man ako makuha ang post-dated check. Ano ba nga ni? Ang pipawalat, motorsiklo. Ha? Ano bang ospital? Bako sa Karaw ha? Ang pipawalat, motorsiklo. Bako lamang sa ORCR, motorsiklo. Ano ba da nga ni? Carabao, Kanding, Urig. Ano nga, kang kwarta may Carabao ka? O, dala din ang Carabao mo. O, guyod-guyod pa siring naman sa sayang farm. Bawal na po yan ngunyan. Ang pinag-aagad sana is under this law is promissory note. Pagmamahalan lang naman ang mararanasan sa sariling mundong tayo lang. 8 minutos bago mag-alas 5. Kabilugan ng buwan at ang hangin ay may kalamig. Good afternoon pala kay Teacher Nong Rangasa. Marayon suri istoryahan mi kasubago tungkol po duman sa mga libro na kung saan integrated na po yung DRR sa kayong CCA. Sayang inabot kang pandemic. Pero siguro kaipuan lang siguro tabi Sir Nong na planuhon kung paano iyan ma-distribute sa mga estudyante as part of their module. Baysa na ngayon, taadalan ng marayan. Lapit na, lapit na, lapit na. Digdiman giraray kita po sa kung paano imanihar ang response niya to sa COVID, lalo na po ngunya na lataw na ang epekto kay ni pong Delta variant. Nagtao po nin suwestyon, ini po si Congressman Joey Salceda na palawigon daa asin pahiwason ang paggamit kay niong single-dose vaccines as the Philippines sees rise in cases possibly due to Delta variant. Ini po ang pangapudan na ni Congressman Joey as directed po ini duman sa National Task Force on COVID-19 as well as sa National Vaccination Operation Center o NVOC na parehas po papadalagan ka na Department of Health. Nya an bakuna bagatabi Kuya June na single dose ini pong Janssen. Di ba? Kaya sabi niya vaccinating with the J&J or Janssen vaccines is crucial. So duwa da tabing dose vaccine offer up to 90% protection. Kaya ang inot databing dose kay iniong 2-dose vaccines na iniyon, so primerong shot, nasa 50% sa natabi ang epekto kay iniyo. Kaya ang sabi ni Kong Joey, kung pwede databi, mas padakulon pa ang pag-angkat niya to ni na ini pong single dose. Tangani po na maabot tulos niya to ang herd immunity. Ku'y puro ka ba? Oh babe, isang halik mo lang.
Uminabot na pala as of July 17, uminabot na po nin 3.2 million doses of Johnson & Johnson vaccines. Ano minabot po sa Pilipinas? Paano man nga naging single dose nga iyan? Dua baga nga Johnson & Johnson. O dua. Naipan Johnson & Johnson, iyo po ang kumpanya. Ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mahihintay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? Yung mga nagahapotabi, manungod ka na inibagang guidelines sa mga maralaog sa probinsya, na bako man mga albayano, makuapo ka munin na uyan bagang negative test result. Huwag ka lamang tatawa. Sabi po, digdi, siya daw ini, halat daw. Hello? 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 Pading, Sine? hello. Pading supak. Oh, ano lamang, Councilor? On air ka sa DCGB. Aw na ka, kuyang ka, ang programa. Ay, Aw, totod na lugod. Totod. Pading, sige, tabi pa din konsyal. Oo. Sige, apod ka na lang mga alas 5. oo, sige. Okay, sige. Uyugon mo Oh babe, isang ngiti mo lang Si Councilor Nad Supat. ang pawi na ang aking uhaw. Oni bagaw, taga-ibang probinsya ako. Pero digdiman sa nasa Bicol. Kaipuan ko pa magpahiling ki-negative result sa antigen. Saliva, RT-PCR test. Iyo, kaipuhan pa ki-negative result sa maski arin sa antigen, saliva, or RT-PCR tests. Ini po sa mga malaog po sa mga inbound travelers na malaog po sa Albay. Sabi po ni Governor Albichara. Paano sa mga taga-Albay na maluwa sa Albay? O, yan. Sumaluwa sa Albay na mga taga-Albay, kaipuhan na travel pass sa saindang mga lokal na DRRMO. Kaipuhan na ipresentar sa border palaog sa Albay. Pagbalik gayod. Pero kaipuhan na magamit ang travel pass sa laog sa nanin 24 oras. Pag nakalampas na sa 24 oras, kaipuhan na magpresentar ni negative result sa antigen, saliva test o RT-PCR test sa border. Naku, pag suminubra ka pa lang sa 24 oras, paglaog mo, dahil naman bisan sa imong travel pass. Dial mo ang number sa telepono. Huwag mong bigay ang tunay na pangalan mo. Pag nakausap mo siya, sasabihin sa'yo, tumawag ka mamaya, nandito ang syota ko. Mahirap talaga ang magmahal ng iba. O sakit ng ulo, maniwala ka. Ngunit kahit anong pang sabihin nila, iwanan siya'y di ko magagawa. Okay, konti na lang maray na hapon pa lang kay Gemma Ugalde Dawal, she is watching. Ay maray na hapon databi, yaon si dyan sa Daraga. Sabi man ni Dearest Kompetente Raimundo, bata da sige po ang surprise brown out kan ma nito. Kan na apek, he is listening from Bamban, Manito, Albay. Oy, advance fiesta dyan sa Indo. Nata kasi apek, dai okay ang aleko.
kunyaon po kami sa Ligaspi, kadakol na complaint sa APEC. Siyempre, ang konsumidor minakomplain yan kung bako sinda satisfied sa serbisyo kan providers. Okay, inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram digdi sa programang 2D sa GB, ngunyan pong aldaw na Webes. Pet sa 12 kan bulan na Agosto 2021. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduang distrito kang probinsya ni Nalbay, sa ngaran ni Kuya June sa kontrol. Ako manggiraray si Councilor Nong Dawal, kasabing mapasainduan katuninungan in kagurangnan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition.
tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 budak grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyag modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Mag-spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko, Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Ini na! Big moment ni Mommy! Expel move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo,
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon, mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso, suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 12 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Detalyas kan barata. Tinugutan na kan Department of Health ang pagkondukta nin mix and match sa mga bakuna bilang bulong sa COVID-19. Pero paglinaw kan na DOH, tutugutan siya na ang mix and match basta pareho ang teknolohiyang ginamit sa pagkondukta nin mga bakuna. Nasa 5 COVID-19 vaccine ang pag-aadalan sa paagi kan mix and match. Keribana na ang Sinovac, Sputnik V, AstraZeneca, Pfizer, asin Moderna. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease magkakaigwa pa rin pagtiripon kung ang Metro Manila pwede nang iperarom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sayang sinabi na magtitiripon ang IATF kung igwa ng basihan na ang NCR ipapairarom na sa MECQ. Sa ngunyan, ang NCR nasa lindong kan mas mahigpit na klase ng quarantine sa kamabutan na mapreventaran ang paglakop kan mas nakakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Miyaras tanto dagdag na barata hali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Dai dapat na maging kampante ang mga Ligaspeño. Iningon niyan ang patanid ni Alcalde Noel Rosal sa publiko, lalo pa niya na paliit-liit naman siya na nai-record o nai-rehistro na kaso ng COVID-19 sa syudad yan Legazpi. Sa pahayag ni Rosal sa iyang sinabi na partikular niyang muyang pagiramduman ang mga Ligaspeño nagpapasiring sa boulevard asin iba pa mga pasada nigdi. Pati naman andyan sa Forest Garden kung sa indakol na mga tusok-tusok na pwedeng kakanon o kakanon kan mga mapasar na mga Ligaspeño
Espeño. Sigun kay Rosal, dapat na maging maingat man giraray ang publikos asin magsunod man giraray sa magkakanigong protocols o health protocols dahil sa apel di sa dati ng COVID-19 yaon pa ang patakot ka na Delta variant sa kapalibutan niya to. Sinabi niya na ang mga maniyamiento kan mga lugar na ini asin man mapapubliko mapapribado dapat na maging responsable man sa pagpangataman kan sa indang mga o kan mga persona ang nagbibisita sa mga lugar na iyan. Sinabi ni Rosal na sa kunyan panagos man giraray ang kampanya kan gobyerno lokal kan Legazpi kontra sa COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Mientras tanto, si Jimmy Nasolita may dagdag man na istorya. Jim, kamen. Konseger sa Liwatan Municipal Tourism Office Ligdi sa Kamalig sa Panginot ni Mr. Jed Villanueva ni napondogikan sa NCAA National Commission for Culture and Arts kantina 200,000 pesos kung saan sa katabangan kan lokal na gobyerno kan Kamalig asin kan Kogos Artist o Bicol Siring man Kamalig Artist Guild nabilog ang desisyon na magkonduser ni exhibit asin seminars sa mga personang may natatagong hilig asin talento sa iba't photography, painting, sculpture, paper cut, asin iba ako na opisirahan ng mga seminars asin na pagtutok doon ay sa mga eskwelahan. Ang dahilan sa pandemya ay nagtugot ang principals asin talagang bawalan face-to-face sa mga school campuses kung kaya anatang limitado sa nasa mga SK out of school youth asin nagkakita ng estudyantes edad 15 sando 45 anyos. Sigun kay Tourism Officer Jed Villanueva, ang venue kan mga pa-seminars man sa itaas kan Mount Kituinan na mapuon sa aga. Ngunya na pagkahapon isinagibo ang Bicol Arts, Bicol Exhibit and Seminar digi sa Kamalig Gymnasium mantang ang katapusan kini sa maabot na Oktubre. Sa welcome remarks na ipinaabot ni Mayor Caloy Baldo pigtawanin inspirasyon kay ni ang mga taong may natatagong hilig at sinabilidad kung saan kaya o kaya naglaog ang lokal na gobyerno sa araw kayning programa para buhayon ang kakayahan kan mga albayano sa ngaran in arte gamit ang imahinasyon asin kamot. Sa ibong nalado, sinabi ni Mr. Ping Peralta in charge sa photography na ang gabos na output kan mga isasayrarom sa seminar asin lectures ang mga outputs nila ang i-exhibit, i-display sa Oktubre sa Pangantan Simbahan digdi sa Kamaligalbay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Makondukta ni dakulang trial ang World Health Organization sa tulong-bulong para maaraman kung efektibo ini sa pagpapakaray sa kondisyon kan sarong pasyente kan COVID-19. Sigun kay Tedros Adhanom Ghebreyesus, Director General kan WHO, nakaibanan sa mga bulong na pag-aadalan ang artesunate, imatinib, asin infliximab. Adalan man ang pasyente alay sa 600 na ospital sa 52 na nasyon sa bilig na kinakban. Ang artesunate ordinaryong bulong sa malaria, ang imatinib bulong sa kanser, mantang sa immune system disorder ang Crohn asin rheumatoid arthritis man ang kaya yan infliximab. Nagbabaan bilang kan pagdakol o reproduction number nin COVID-19 cases sa Metro Manila hali sa 1.80 kan Agosto 8 sa 1.74 kan nakaaging aldaw. Inibase sa pag-aadal kan Octa Research Group sa pagsasabi na mas kinagbaba, di pa man sigurado kung ini sinyal na nina bagong COVID-19 trend. Sindang sinabi na mantang ikinakaugmaninda ang siring na pangyayari alagad may pangmarhay na madeterminar kung inipuon kan bagong trend. Idinagdag pa maninda na ang pagkambyo nin direksyon kan reproduction number pirming kaiba ang daing kasiguraduhan asin ang trend dapat mas maging malinaw sa mga masunod na aldaw. Dakulan tsansa na magbaba pa ang kaso ng COVID-19 kung papalawigon pa ang enhanced community quarantine sa Metro Manila.
Base sa Department of Health, posibleng magbaba ng 15,262 ang active COVID-19 cases kada aldaw sa NCR bago matapos ang Setyembre kung magkukondukta nin sarong simanang general community quarantine with heightened restriction asin 5 simanang ECQ. Alagad, sinabi ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere na dakol pa manggiraray ang pagbabago sa projection depende sa erokan publiko. Mantang sigunman kay National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa, para sa numero, pwede man gibuhon na basehan kan posibleng pagpapalawig kan ECQ ang sitwasyon kan healthcare system sa nasyon. Ibigalimbawa ni Herbosa ang pagiling kan mga medical frontliners kan timeout kay Presidente Rodrigo Duterte kanakaaging taon dahilan sa nag-itaas na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Treatment Zara Bong Vega na ang healthcare utilization rate kan Pilipinas madali na sa moderate risk classification namantang ang kaso kan COVID-19 na padagos na nagdadakol. Ang healthcare utilization rate, iyon na pag-okupar sa isolation, ward as in intensive care unit beds as in mechanical ventilators para sa mga pasyente kan COVID-19. Sa iyong piniliwanag, namantang anak kaso nagdadakol ang nagkakaigwaman ng mga bagong hotspot sa nasyon. Idinagdag pa man niya na ang total healthcare utilization kan Pilipinas haros na sa threshold na kan moderate risk. May aras na ipagpapusol ngunyan kan Department of Trade and Industry na may baba sa Modified Enhanced Community Quarantine ang National Capital Region. Sigun kay Trade Secretary Ramon Lopez, dakulang tabang sa ekonomiya ka nasyon ang pagpababa sa restriction para mas dakol na negosyo ang magbukas asin makabalik sa trabaho ang dakol na obrero. Kung in kaso palawigon man ang ECQ o kaya sa MECQ, rekomendar ni Lopez na magkaigwana sa kan granular lockdown sa nagkaparang lugar sa nasyon. Sa ngunyan, pigtatarget kan DTI ang 15% growth sa kabilugan na importasyon matapos makapagresto nin 11.8% gross domestic product sa ikaduwang quarter kan taon. Okupado ang 67% kan intensive care unit na nakatagama para sa may mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Sinabi kan Octa Research Group na sa nakaaging 7 aldaw, ang ICU utilization na naglangkaw in average na 22 na okupadong ICU kada aldaw. Sindang sinabi na base sa siring na trend, ang ICU sa National Capital Region maabot nina sa 70% na occupancy rate bago ang Agosto 15. Nakangahulugan na kung mag-abot din sa 70% on occupancy rate, mabubugtak sa high-risk classification ang ICU utilization sa Metro Manila. Idinagdag pa man kan Okta na nadugangan naman ang hospital bed occupancy sa Metro Manila ninsagkod sa 57%. May aras na doon itinataong kwenta na kan Malacanang sa economic managers kan gobyerno ang detalye o pagbilog nin percentage tax relief na itinangro sa mga manufacturer ng medical oxygen. Pahay ni Presidential Spokesman Harry Roque, katakod kan sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na agado niya sa Kongreso na matawan ng tax relief ang producer o manufacturer ng medical oxygen bilang panlaban sa Delta variant kan COVID-19. Sigun sa Secretary, ang tax relief iyo ang pang-inganyo kan mga kompanya para makapag-supply ang mga ini mas dakol na medical oxygen na kinakaipuan ka nasyon in kaso magsikat ang mga kaso ng Delta variant. Sa ngunyan, dahil pang eksaktong percentage na nasambit na ang presidente para sa tax relief. Katakod kini, tiwalaan Malacanang na dahilan sa kooperasyon ka na ekutibo asin kongreso, mapaparekas man ang pagpasar ng lay para digdi. Nakuha na kan gobyerno ang delivery kan dugang na 813,150 doses nin Pfizer vaccines kontra sa COVID-19. Sinabi kan National Task Force Against COVID-19 na piglalo man na mag-abot ini sa Terminal 3 kaninoy Aquino International Airport sa Pasay City.
Hihirason ini sa tulong alokasyon kung saan makakaresibinin tig 102,960 doses ang Cebu asin Davao City, mantang ang natatada nga 607,230 doses mapapaduman sa Luzon. Inyan ay katulong pago ka na Pfizer shots na maabot sa nasyon. Binanatan kan Makabayan Black si Presidente Rodrigo Duterte matapos kaning malisyosong batikuson si Alcalde Isko Moreno kan Manila. Sigun sa Makabayan Black, may hugot politikal ang napigi-issue kang Presidente kay Moreno nasaro sa posibleng presidentiable sa 2022 national election. Sinabi kang grupo nin mga kongresista sa Kamara na makamundo ang pamimirasonal ni Duterte kontra kay Moreno bako dahil sa palyado ini sa iyang trabaho bilang public servant kundi nailing ining kalaban kan palasyo sa pigpaplano kaning Duterte dynasty sa 2022. Tinawan ni doon ka Makabayan Black na ang gobyernong Duterte ang bako organisado sa pagsimbag sa COVID-19 pandemic matapos kwestiyonon kan grupo ang pagpalyar kan gobyerno na ipaluwas ang sobra 10 bilyones pesos na tabang finansyal sa erarom kan Bayanihan 1 asin Bayanihan 2. Inaprobaran kan House Committee on Health ang propwestong lockdown na may kamawutan na mag-deploy ng mga dentista asin lisensyadong medical technologist bilang COVID-19 vaccinators sa tahaw kan global pandemic. Si Nueva Ecija Representative Estrelita Swansing ang nagbusol na aprobaran ng House Bill 9354 na tulos man na inaprobaran kan committee. Sa propostong lockdown na naisumitir ni Representative Angelina Can Quezon, Repiquita Belmonte Can Quezon City asin na Representative Stella Kimbo kan Marikina City, sindang tinawanin doon na may pangangaipo na dugangan ng mga medical personnel tanganing makatabangan na makamtan ang efficienteng rollout kan COVID-19 sa nasyon. Yan mga tugang detalles kan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Manny Totanyas asin John Napoles sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kan sino pag-antabay. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan.